Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 27, bersikulo 27. Dagiti mangkali iti palab-og nga agpaay kadagiti sabali, isudanto met laeng ti maipalab-og. Dagiti mangirugi iti reggaay, isudanto met laeng ti magaburan. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adtoy ti tsinelasmo, Roberto. Ken naisaganak metten ti pangrabiam. Okay. Ngem apay a kasta ti langam a simmangpet? Nabannogak ngarud. Siak ti nangaramid iti amin a maaramid iti office-ko. Ket ti sekretariam ngay? Inikkatkona. Panagkunak, dina kabaelan ti agbalin a sekretariak. O, di isurom koma ngamin. 5 a bulannan, ngem agingga ita, dina pay la ammo ti ar-aramidenna. Nasken a palagipak pay a kanayon. Ay, sayang met. Awan ti makagapu tapno masayanganka kenkuana. Ania? Adu pay ti mayat nga agbalin a sekretariak dita. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Mariel. Makasapulakto latta iti kasukatna. Oh, apay a pinaumaynak ditoy coffee shop, Ashley? Kua, amangan no adda ammom a pagtrabahuan. Ti sigud ngay a trabahom? Nag-resign-akon. Istrikto ngamin ni Ma'am, ken narigat dagiti ipapaaramidna kaniak. Ay, ket anusam a, awan met ti nalaka a trabaho. I-refer-nakto man ketdi no adda bakante a posision a mabalinko a pag-applyan iti kompania a pagtrabtrabahuam. No apay met ngamin a nag-resign-ka a. Sa pay nagrigat ti agbirok iti pagtrabahuan ita. Diak ngamin kayat ti kasdiay a klase ti boss. Kunam lan a sino nga agsasao. Ket ania ngay ngarud ti planom? Ag-standby-ka manen? Kapilitan a. Urayek no adda trabaho a pangiserkam kaniak. Ay, sapay la koma ta makaasawaak met iti baknang tapno saanen a masapul nga agtrabahoak. Ania? Unayen dayta nga arapaapmo, Ashley. Bea! Bea! Apay, Sir Roberto? Itimplaannak man iti kape. Ti sekretario ngay, sir? Dimon saludsoden. Agawaam ketdi ti agtimpla iti kapek. Ay, sige, sir. Mabiit laeng ta itimplaanka iti kapem. Mabiit laeng, Bea. Adda pay ipaaramidko kenka. Ania daydiay, sir? Amangan no adda am-ammom nga agbalin a sekretariak. Ay, ti gayyemko a, sir. Ngem diak ammo no magustuanyo ni Ashley. No kasta ngarud, ibagam iti gayyemmo nga umayto ag-apply ditoy office-ko. Wen, sir. Ibagakto kenkuana. Friend, adda good news-ko kenka. Ania a good news? Agkasapulan ni Sir Roberto iti sekretaria. Ket no kayatmo, inkanto ag-apply inton bigat. Amangan met no lakay dayta a boss-yo. Ania koma ita no lakay? Maan-ano koma, ket agtrabahoka laeng met. Kayatko a sawen, amangan met no terror. No aramidem a nasayaat ti trabahom, saannaka nga ungtan. Ngem no irresponsableka, amangan no ikkatennaka a dagus iti trabahom. Nakabutbuteng met gayam ti boss-yo. Ania, mayatka nga ag-apply wenno saan? Kua? Sige. Padasekto, Bea. Bagayko a talaga ti kakastoy a kawes. Iti kastoy a langak, sigurado a maalak a dagus iti trabaho a pag-applyak. Ashley, anak. Itayka pay a nakatakder dita sangoanan ti dakkel a sarming. Kua, Tatang. Adda ngamin interview-k ita. Isu a nasapaak a nagriing. No kasta, addan ti pagtrabahuam. No Mapagasatanak. Agaplayak a kas sekretaria iti opisina a pagtrabtrabahuan ni Bea. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Tapno adda igatangta iti kanenta. Kurang met ngamin ti bayad ti narkengko a pagbiaganta. Awan ti pagdanaganyo, Tatang. Agbirokak iti baknang a mangasawa kaniak. Iti kasta, saanen a masapul nga agtrabahota. Ha? Ay, saan a kasta ti kayatko a solusion, anakko. Ti kayatko, agtrabahoka a nasayaat tapno makaurnongka. Ni Tatang met. Diyo kadi ammo a dayta ti kalakaan a solusion iti parikuttayo? Sumardengka man, sika, Ashley. No aniaman dagita a planom, dimon aramiden. Ta amangan no dayta pay ti pakaisagmakam. Naimbag a bigatmo, sir. Kasta met kenka. Ania kadi ti madaydayaw a naganmo? Ashley. Ashley Reyes, sir. Adtoy gayam ti resume. Aha. Ay. Nagtaer met gayam ti agbalin a boss ko. Oh. Ashley, kitkitaennak met lattan. Ah? Ay, pasensiakayon, sir. Kabaelam kadi ti agtrabaho ditoy opisina? Ah, wen a, sir. Ammok met ti agaramat iti computer ken laptop. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, mabalinmon ti mangrugi inton bigat. Aha. Ala, dumngegka. Ta ibagak dagiti trabahuan. Oh, kumusta ngay ti inaplayam a trabaho, Ashley? Okay lang. Nagasatka ngarud a no kasta? Ay na, Bea. Nagtaer gayam ti kunam a ni Sir Roberto. Ken madlaw a baknang. Wen, baknang ni Sir Roberto. Ngem agan-annadka, a, ta adda asawana. Ay, sayang ngarud no kasta. Ngem, ania ngay ti ammotayo? Amangan no ayatennakto ni Sir Roberto. Ay na, dika koma agaramid iti maikaniwas, Ashley. Narigat ti maisagmak. Dinak kadi pakadanagan, Bea. Ammok ti ar-aramidek. Naimbag a bigatmo, Sir Roberto. Nagtimplaak iti kape para kenka. Agyamanak, Ashley. Bagaymo dayta bestidam, a. Ad-adda simmeksika. Bolerokayo met gayam, sir. Saanka a rabrabaken. Talaga a nagpintaska. Agyamanak no kasta, sir. Ay na, nagmayat ti isem ni Roberto kaniak. No kanayon nga agpapansinak kenkuana, amangan no agayatto kaniak. Ashley? Ah? Apay a kasta metten ti panangkitam kaniak? Awan, sir. Adda kadi pay ipaaramidyo? Adda pay. I-encode-mo pay laeng dagitoy a report. Oh. Sige, sir. Awan parikut iti dayta. Ania ti ar-aramidem ditoy office, Mariel? Nalipatam ngamin ti balonmo. Isu nga inyegko ditoy office-mo. Ala. Idisom pay laeng dita lamisaan. Isu kadi ti baro a sekretariam? Wen, isu ni Ashley. Napintas ken sexy gayam. No awanen ti ibagam, mabalinmon ti pumanaw. Sir, isu kadi ti misismo? O, sige. Innakon, ta adda pay napateg a papanak. Sir, intulodannaka iti balonmo, a. Dimo lattan ikaskaso, Ashley. Aramidem lattan ti papaaramidko. Apay a sinurotnak ditoy ruar ti opisina, Miss? Ashley ti naganko. Sika gayam ti asawa ni Sir Roberto, ma'am. Wen, siak, ken adda metten anakmi. Kasta kadi? Pasensiakayon no nadamagko, ma'am. Maasianak ngamin kadakayo gapu iti inaramid ni Sir Roberto itay. Okay laeng. Nairuamakon. Wen a, ngem saan a nasayaat ti kasdiay nga inaramidna. Okay laeng kaniak. Agyamanak iti panangisakitmo kaniak, Ashley. No masapulmo ti kainnistorya, addaak laeng ditoy, ma'am. Adtoy ti number ko. Sadino ti papanam, Mami? Adda gayyemko a kasinnarakko. Asino a gayyemyo? Sekretaria ni Dadim. Ashley ti naganna. Ania? No umawag ni Dadim, dimo ibagbaga nga awanak ditoy balay, hmm? Amangan no kabilennakto manen no maammoanna a nakisinnarakak iti gayyemko. Ibagam laengen nga adda napanko ginatang, okay? Okay, Mami. Naimbag ta nakaumayka ditoy coffee shop, Ma'am Mariel. Wen, ania ngaminen ti kunam a saludsodem kaniak? Damagek koma no ania ti paborito ni Sir Roberto a putahe wenno side dish, kasdiay. Kanayon ngamin nga agpagatang kaniak iti kanenna ket. Butter chicken ti paboritona a sidaen. No maipapan met iti side dish, chocolate cake ti paboritona. Kasta kadi? Uray saanmo a saludsoden. Ibagak kenka ti kolor a paboritona. Ania ngarud ti paboritona a kolor, ma'am? Gerald, sadino ti napanan ni Mamim? Apay a dina linukatan ti gate? Nalipatannan sa metten dagiti bilinko kenkuana. Diak ammo, Daddy. Agsagana kaniak daydiay a Mariel. Diyo koma kabilen ni Mami, Daddy. Dimo kanunongan ti dakes nga aramid ti inam, Gerald. Natangken ti ulona. Binilinkon a saan a kumkomporme ti pappapananna. Ngem natangken latta ti ulona. Pasensiaanyo ni Mami, Daddy. Addaakon. Naimbag man ta nagawidka met laeng, Mariel. Asino ti nangibaga kenka nga agpakarabiika, ha? Adda laeng napanko binayadan nga orderko. Ulbodka. Ti ibagam ketdi, adda lalakim! Roberto. Ibagam ti pudno! Ta no saan, kabilenka manen! Adda madmadlawko kenka, Ashley. Ania dayta a madmadlawmo, Bea? Agdate-date kayo kadi ken ni Sir Roberto? Diakon aglimed kenka. Nobiok pay ketdin a ni Sir Roberto. Ania? Oh, apay a naklaatka? Saan kadi nga imbagak kenka idin a kayatko ti makirelasion iti baknang? Ay na, Ashley, siak ti madandanagan para kenka. Awan ti rumbeng a pagdanagam, ta nasayaat kaniak ni Roberto. Kinapudnona, inggatangannak pay iti nginginaen a bado, bag, sapatos, ken dadduma pay. Sapay koma ta saanto a dumteng ti aldaw a pagbabawiam dagita a desisionmo, Ashley. Saanto a mapasamak dayta, Bea. Danagmon aya? Naimbag ta simmangpetkan, Roberto. Ngem, apay a kaduam ni Ashley? Inyawidkon ni Ashley. Ditoyakon nga agnaed, Ma'am Mariel. Aniat kayatyo a sawen? Pasensiakan, ha? Ngem diak nalapdan ti bagik a nagayat iti asawam. Agnaeden ni Ashley ditoy balayko. Isu a nasken a pumanawkayon ken ni Gerald. Ania? Gapu laeng iti dayta a babaim, papanawennakamin iti anakmo? Ni Ashley ti ay-ayatek. Ket saankayon a kasapulan pay. Saan. Dimo aramiden ti kastoy kadakami iti anakmo, Roberto. Agkiriinkan. Agimpakekayo metten. Nangngegmo kadi ti imbaga ni Roberto? Pumanawkayon! Nagbalin nga impierno ti biagko. Manipud inyawidnak ni Roberto, awan ti aldaw a dinak kabilen. Diosko, tulongannak koma. Pagbabbabawiak ti kastoy nga inaramidko. Ania't sangsangitam dita, Ashley? Tumakderkan. Ta adu pay ti trabaho a maaramid ditoy balay. Nabambannogakon, Roberto. Dikan agrason pay no dimo kayat a kabilenka. Pangaasim koma, ta isublim ti cellphone-ko. Ta apay? Tapno awagam ti lalakim, kasta? Ania a lalaki nga ibagbagam? Awan ti sabali a lalaki iti biagko. Sika laeng. Ulbodka. Uray ania ti aramidem, saanko nga isubli ti cellphone-mo. Maasianka koma kaniak, Roberto. Imbatan, Ashley! Pangaasim ti cellphone-ko! Imbatannak. Talaga gayam a dika agsardeng. Adayoakon iti balay ni Roberto. Aginanaak pay ditoy park. Sigurado a dinak makita ditoy. Naimbag laengen ta nalipatanna nga inkandado ti siledko. Isu a nakaruarak. Ashley? Ashley? Sika kadi dayta? Ma'am Mariel. Apay a kasta ti langam? Apay a nagbalinka metten a lusiang? Ma'am Mariel, pasensiaannak iti naaramidko. Pagbabbabawiak ti panangagawko ken ni Roberto kenka. Diak impagarup a kasdiay gayam ti ugali ti asawam. Nabayagen a napakawanka, Ashley. Agyamanak unay, Ma'am Mariel. Idi pay a madlawko nga adda panaggustom iti asawak, ngem binaybay-anka latta. Gapu ta kayatko met ti mawayawayaan, Ashley. Sipud pimmanawkami iti balay ni Roberto, nakariknaak iti ragsak. Gapu ta ammok nga awanen ti lalaki a mangab-abuso kaniak. Dakkel ti nagbaliwan ti langam, Ma'am Mariel. Aglanglangaka metten a kasla teenager. Wen a, gapu ta saanakon a mais-stress. Isu a sika, panawamon ni Roberto. Saan a maibagay ti kasdi a klase ti lalaki kenka. Agyamanak unay, Ma'am Mariel. Uray madi ti inaramidko kenka, isakitnak latta. Maasianak kenka, Ashley. Sapay koma ta agbalin nga adal daytoy kenka. Ket dimon uliten pay ti naaramidam. Ta amangan no nakarkaronto pay a rigat ti masagrapmo. Dika agaramid iti dakes tapno laeng maalam ti tartarigagayam. Es kadakayo amin.